Харандаастар Пенал иһигэр уйаламмыт кыһыл дьүһүннээх, үлэһит быһыылаах харандаас барахсан, үтүө дьоҥҥо сулууспалаан бүтэн, аччаан-куччаан, бүтэр уһуга кэлбитин кэннэ мааны бэйэлээх, күөх дьүһүннээх, киэргэмсэх кэмэлдьилээх, улаатымсык быһыылаах, сииһит көрүҥнээх харандаас солбукка ананан кэлэн, иһирдьэ киирэн миэстэтин булунан олорунан кэбистэ. Кыһыл барахсаммыт үөрэн, атас-доҕор көһүннэ диэн, долгуйа быһыытыйан, кэмчиэрийэн, кэпсэтэр санааҕа кэллэ. Доҕоор, аатын-суолун ким диэний? Онуоха күөх өҥнөөх кынчарыйда, хантас гынна, боччумура түһэн хардарда: Аатым ким диэнин тоҕо сурастын? Хантан кэлбиппин бэйэм билэбин. Эйиэхэ үлэлээри кэлбэтэҕим. Дьүһүнэ көҕөрдө, антах хайыста, улаатымсыйа быһыытыйан улуутуйа сытта.